Hüt lerne mir ali vier Jahresziite uf Schwiizerdütsch. Was passiert i de Natur übers Jahr? Chumm mit, mi luege zämme. Hüt simmer im Früehlig. D'Sonne chunnt zrugg, d'Blüemli blüed und d'Vögeli singet wieder. Mi gönd is Gras go spiele und gnüsset die warm Luft. Da isch es jetzt Summer. Ich bi da i de Summerferie am Strand und ich döf es Glace esse. Was isch dis Lieblingsglace? Es isch immer no Summer. Jetzt bin ich i de Badi. Ich springe is Wasser und schwümme ume. Wer chunnt mit? Jetzt chunnt langsam de Herbst. D'Blätter werdet bunt, rot, gäl und orange. Sie gheit vo de Bäum abe und mir chönnt durch d'Blätter renne. Oder mir chönnt die farbige Blätter auch sammle. Und jetzt isch Winter. Luege mal, da isch alles weiss vom Schnee. Ich fahr nacher mit dem Schlitten de Hügel abe. Jui! Jetzt häm mer ali Jahresziite gseh. Chumm, mi wiederholet sie zämme. Da gseh mer jetzt de Früehlig. Da wird wieder alles schön grün und Blüemli wachset und mir chönnt use go spiele. Nachene chunnt de Summer. Im Summer chömmer i d'Badi oder i d'Ferie, i d'Summerferie, was Meer. Dann chunnt de Herbst. Im Herbst wirds richtig bunt im Wald. Da häm mer orangi und roti Blätter. Und nacher chunnt dann de Winter. Dann isch es e chli chalt, aber wenn mer Glück händ, schneits und dann chömmer go schlittle. Das isch scho gsi, mini Fründe. Folg mir für mehr und druck Dume nach obe. Bis bald. Tschüss.